pusitame ilitum pini rat atum pen ilitum don mekar ko-an le kedo betha kadokave pen ilitum labangso atovar sorkar pen laso atovar nangkaselam pen ilitum kedam kevang abang aphan abangke ilitum hubida dolo ponthu aphi sitame ilitum aphrang hako pen ilitum kedo abangphutin atum sita alongle methang methang atum ke bang longle apatta kadokave anta chibirep kedo lapen labangso atovar kevan aphan chosorsai pupe choro pon tovar kemesen pen abangke ilitum choro pon pon sitame la longle apatta kedorep ilitum ke bon sitame anke ilitum ke mane ke bang kemesen ahem kachikim ta do mane abangke thari angphong thengpi bekron kove kadokave kopine kheti kheti karche ta do ahem anta kachiphi nang ar kachiphi nang langsi nelitum labangso apharman abangke nelitum ining kachereng nupik ko mane abangke ahidi asapso alongle duta longle orpon thik lahai pen nelitum kedo kasiksak kedam kasiksak ehem kachiphi kachiphi pen sitame nelitum laso haina kitu apharman abangke lasi nelitum komatsi anke nangtum council aso lo ma laso longle haina nangkitu piji imethang lo ma kachiti mate hala tovar company pen kaselam atum lo ma laso tovar alongle apharman nangchiti. Anke nelitum ke khayana abangke nelitum ke kedotang kadokave anta nelitum ke kaita nelitum aningkanvang ta longle akhayana nelitum chipitekang nang, chipi nang. Hala kepon aphan anta nangkaparlo anta nelitum khayana chipi nang. Langsi choningri pon kadokave akethe kadokave atum aphan anta nelitum aphan bang yo heme jangre kadokave anta do lapen nelitum kadokave aphan anta lahai alongle phelang kedam lahai ahem ari kachiphi pon nang. Langsi labangso abang asapso abangke nangtum nangmatha pon asonte pusi nelitum nangkachoningri. Langsi nanglitum jongsi, nanglitum si aphrang penta, sorkar aron penta nanglitum kamatha, tipi nanglitum heme aphan jangre aphan ta kajinso pute. Ahem avedet aphan ta kajinso pute, hemepi jangrepi atum aphan ta kopine pine nangtum lahai kopine heme apoisa, kopine kesar atum aphan poisa ta kipi pute, pi bolon pini arni atum aphan lahai longle phelang damjap nelitum ko-an lone. Hako pen nelitum lahai akhiti kachokarche lahai akhiti akuri abikro nelitum hem ri kachikim kachokarche. Pi pulo hala bang nelitum aphan non avedet. Hi, longle avedet, phelang avedet lo, konat nat lo nelitum kedo nai kedam nai, langsi nangtum, labangso abangke nangtum nangchimatha asonte. Ansi. Cheta pajirlo alanglitum aphan chikatu pen dak nelitum asong mane nelitum a-group along sitame kevang apot. Neli choningri dunji pu abangke je non la tovar akungku, non laso atovar kevang kipi, mane atovar ke kipilo, alanglitum aphan tame mesen atovar kevang apot ke neli council asor atum aphan sitame choro pajirlo. Boiphit sitame non nelitum bang labangso atovar pen ajok nelitum akesung akeduk Sar Tuliram Ronghang aphan sitame kachiningri. Nelitum aphan je dak hemepi jangrepi atum ta do. Alongle tovar akung along malomsovet, achichovet adim ahem kachikim ta do. Alanglitum kopine akove arok, rong ba kacho-i pen alangli asomar kachipangreng-i, mane ke school fees kachipi-i. Non lahai akove arok dunpijak, narikol arong irong rongni dunpijak, chondon arong ador keso keso dunpijak, anaros abagan abagan dunpijak, lapen chek abagan abagan dunpijak te pi pulo compensation pime ke lahai ke. Lake council asor ke lake pimelo, lapen sitame land and revenue atum sitame measurement ateng pensi la tovar kepun pensi pine. Non ke nelitum alongle phelang ke measurement ateng pen ke longle ke abat si nelitum alongle phelang ke orpi. pulote nelitum ning isamji ma, nelitum ning isamsi. Lasi neli abangke council asor atum aphan choningri, nelitum aphan masap save sitame alanglitum aning kangsam pen tame compensation pipon asonte nelitum sarpimar sarmar tame methang methang along le tame itum ning isamji. Lasi non kevangji lang ke labangso news nanglitum langra, la council asor atum tame, lapen tame Land and Revenue asar atum tame langra, nelitum Hamren arat akesung nanglitum chinine, nelitum alongle dampen tame nelitum akam ongdunru. Pi apotlo, nelitum akesung keduk nanglitum chinine. Komane ke lang ave, mane ke atovar ta block pithip, komane ke alongle phelang or pithip, komane ke thengpi ador keso keso tame rok pila. Pulut ahem alongle abhiti dambom tha ahem along ta pibluk pibluk la longle ke orpi. Pulote nelitum aduk pensi nelitum kedo nang, tovar kedam ta nelitum mask si thon te te. Pulote nelitum dam apor si ave. Lapen sitame tovar kedam, school kedam kevang atum tame aduk jangphlung jangphlung. Nanglitum kevang pen nelitum aphan, nelitum aning angthin nangtum nangchemailo ma, council asor. Lasi sar Tuliram Ronghang nangli tovar pilo, nelitum ning isamlo. Je Hamren arat aphan ka develop aphan lake kipilo. Pi, nelitum ke ning aronglo, sitame nelitum rong aso atum aphan akeduk akesung nangli chini nai. Pi apotlo nangli chininedet? Nelitum an akesung thektik angbong non kedo. Aduk jangphlung damphlung osomar dote singjam kelok. Anivang anivang school kedam akeng-op anta aduk jangphlung damphlung. Arnisi avelo kachingthang lahai a-dress ke. Ha Sumpong Lengchika je Hamren dak old market pen chenglok thoke osomar akeng kedam atum. Lang ke-ap la. PHE atum lang ke-ap ta arnisi ap, arnisi ap-e. Ke-ap ke-ap lo he sitame kaike ma ke-ap-e, aduk jangphlung si rat det kalang di. Nelitum ta theklonglo ke. Kaike ma tame pinini mati. Lasi nelitum abangke la je Hamren non la tovar ke abangke nelitum aphan ke compensation pinangpo kali ma kali? Lake pivek nangpo lake. Neli abang kroikre lapen sitame jongsi sar Tuliram Ronghang nelitum aphan jongsi nanghanghe pote nelitum ke sarpimar atum ke nelitum ke Hamren asarpimar an nelitum ke phupatji. Neli ke la-an helo. Nelitum ladak Hamren arat akesung along. Pini nelitum kachopha ateng pen media as, itum aphan sitame chorolo ladak kevang apot, lasi neli ahin pen kipudunji alamthe ke lason helo, pini nelitum dak Hamren arat akesung alam ithe theni neli choningridunji mate ningjedunji lapulo. Lasi la tovar nangkaselam aphuthak lo, lasi penang an nelitum la tovar akung akung kedo atum longle phelang kedun, kanahokdun lapen kheti miti kaloksondun. Laso kalokson aphuthak lasi neli ahin pen kachoningridunji ke council kejapon akehoi atum CM sir pen danglok angton, Karbi Anglong team atum aphan an, EM, CM, MLA atum aphan an sitame neli ahin atum kachoningridun kangtung nelitum pen kachoningridunji ke lapu helo. La longle phelang kedam ko-an lone, nelitum ko kedamtang patta long nangji aphan sitame nelitum ko-an lone kesung pensi kachobor-i pensi lahai patta sitame nelitum chobonaidun replo. Adontin la sitame non apor abangke laso apatta abangke amoilo avedet asonsi mandetlo. Laso piloma neli kipudam ke laso amoilo avedet mandet abangke non longle phelang kedun laso along abangke neli Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme, kurvangthu.